Aku anakmu yang kau kira kesetanan itu, Bu. Yang kau kira batinnya sesat karena tak lagi memakan daging berkaldu. Anak yang tubuhnya dibentuk di rahimmu, Bu. Anak yang pernah kau kira kena guna-guna karena piringnya tak berisi ikan dan betutu. Jangan menginginkan aku seperti dulu lagi, Bu. Aku yang dulu terjebak lama dalam kekenyangan. Egoku merajalela. Perutmu pun aku tak peduli demi rasa haus dan laparku. Pun aku tak peduli. Perutku kuisi dengan menu yang merusak jantung dan pembuluh darahku. Kunikmati gula sebanyak mungkin, tak peduli pada sehat tubuhku. Biarkan serakahku pergi, Bu. Biarkan lidahku tak lagi mencicipi sate buatanmu untuk selamanya. Biarkan kesadaranku berproses menuju terbaiknya. Aku yakin perjalanan batinku akan baik-baik saja, Bu. Sekalipun terjal jurang terus menghampiri. Doa yang kau balut dengan ketulusan dan tetesan air mata itu tak akan sia-sia dalam prosesku menuju pulang.